Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda, o Bapa. I ja igejapken kami, lias ras keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami, janah pe enggo ka kami banci taruhkenNdu ku rumahNdu si badia enda, alu la kurang kai pe lit i bas kejuah-juahen, o Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami ntisik nari menaken kebaktin minggu kami i bas wari si sendah, o Bapa. Kam si masu-masu kami kerina si muat bagin i bas kebaktin enda. Kam si masu-masu organis, song leader, tim IT, bage pe kami kerinana si muat bagin i bas kebaktin enda, Bapa. BerekenNdu sura kemalemen ate man kami, gelahna ngasup pe kami ngataken bujur katuri paksa pe man Tuhan saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi guru KKR kami si erban kebaktin nandangi anak-anak kami KKR, o Bapa. Kam si masu-masu i bas persikapenna kerinana, gelahna banci pe ibabaina anak-anak kami erkebaktin i bas kebaktin minggu enda, janah pe malem pe ate anak-anak kami kerinana, o Bapa. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi lingkungen gereja enda, Bapa. Kam si masu-masu ia kerinana, berekenNdu kemalemen ate man bana kerina, gelahna i bas kehadiren gereja pe i tengah-tengah lingkungen enda, ia pe malem atena tuhu-tuhu, o Bapa. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto khusus kami nandangi pertua kami si mabai liturgi i bas jam kebaktin enda, Bapa. Kam si masu-masu ia, gelahna banci pe ibabaina kebaktin kami i bas jam erpagi-pagi enda erdalan kerina alu mehuli, o Bapa. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto khusus pe kami tole nandangi pendeta kami, o Bapa. Kam si masu-masu i bas persikapenna, gelahna kari tuhu-tuhu kata si ibelasken pendeta kami pe tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan nari, janah pe banci ipakeken kami kerina i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari, janah pe datken kami kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi perpulungenNdu kerinana, o Bapa, amin i japa pe kami ringan. Kam si masu-masu kami sada persada, Bapa, berekenNdu sura kemalemen ate man kami, gelahna ngasup pe kami katuri paksa pe ngataken bujur man Tuhan saja. Endam toto sembah kami, Bapa, reh kami kelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta i bas minggu si sendah, banci sinin i bas grup WA PJJ-nta masing-masing, kerna kai-kai saja momo perdalanen kerna gerejanta i bas minggu enda. Endam kerna penekanen momo saja si turiken kami. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna manjekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 20, siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, i bas Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nuriken ka kempak kesusurenna si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipujia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 339, bait pemena ras si peteluken. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Gia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Kita susah tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken baNa ula ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibabana jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula ni Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras pendahinta kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 209, bait pertama ras bait si peduaken. Perpulungen ersadalah, ngikutken pedahna. Bas kinitekan tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras sikeleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken Tritugas Gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga perdalankenta sedekah enda, mari silakoken paksa tenang, paksa tenang sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Mari silakoken paksa tenang. I bas kita tole ngejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta 288, bait pertama ras si peduaken, ipandu organis ras song leaderta. Tuhan, ersurak tendingku. Alu mehamat perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu, la kam kurang kai pe kerna pemere-pemereNa." 1 Korinti 1 ayat 5 ras 7b. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 257, bait pertama ras si pelimaken. Beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah, nterem denga kalak si kesehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, biak lanai botehna pe tumburen, ndaram-ndarami ingan man tundalen. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah. Tanam pe mbelang si man perani, si mehulina minter muat bagin, e maka ola sidali-dalien, banci nge dungi adi iras-rasken. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Sope lenga sidengkehken pengogen Kata Dibata si pemena, mari dage sidengkehken sada pujin i bas serayan Dibata si diberu nari. Man kam serayan Dibata si diberu ipersilahken kami. Bujur ninta man serayan Tuhan si enggo mereken pujin man Dibata, Dibatalah si masu-masu kerina serayanna. Dage seh kita paksana ngoge kata Dibata, si pemena ibuat i bas padan si ndekah, e me kap Keluaren 19, ayat 9 seh 13. Keluaren 19, ayat 9 seh 13, bagenda nina Dibata. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerinana. Ia i bas wari si nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku datas deleng e. Si barendam pengogen kata Dibata si pemena, nina Dibata, "Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya." Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga si aloken kata Dibata, mari ersada kita kerina i bas toto. Ertoto kita. O Dibata si mada gereja, Bapa kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, erkiteken keleng ateNdu tetap nemani dingen masu-masu kami, seh maka i bas wari si badia enda pe iberekenNdu kesempaten man kami guna muji Kam ras ngaloken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami, enggo sikap kami kerina megiken ras ngaloken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata pengogen si peduaken, e me ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul bindu 9 ayat 32 seh ayat 35. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kesempaten enda, bas wari si badia enda, kita ngerana e me kerna tri tugas gereja. Adi ngerana kita kerna tri tugas gereja, la banci lang palasna e me seh ja penandaita kerna Dibata, bage pe seh ja sigejapken kerna keleng ate Dibata. Sebab adi labo sitandai ise Dibata, bage pe labo sigejapken kerna keleng ate Dibata, maka situhuna labo mungkin ngasup kita ndalanken tri tugas gereja i bas perdalanen kegeluhenta gedang-gedang wari. E maka, adi enggo kita ngasup ndalanken tri tugas gereja alu ngendesken dirinta man Tuhan, baik secara pribadi, bage pe secara organisasi tengah-tengah gerejanta, e kerina tentu enggo sigejap ras enggo sitandai ise kin Dibata i bas perdalanen kegeluhenta gedang-gedang wari. Senina ras turang, adi sipepayo i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9 ayat 32 seh 35. I je jelas uga sekalak rasul e me Petrus. I bas perdalanenna niar-niari kuta, maka sekali jadi nina, idahina ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida ras i Saron. Maka jumpa ia sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas 8 tahun enggo dekahna ia ampar bas ingan medem. Lumpuh. E maka kenca idah Petrus si Eneas lumpuh 8 tahun ampar bas ingan medem, tergerak ukur Petrus guna nampati Eneas. Maka nina Petrus, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah, janah gulung amakndu." Enda salah sada bentuk penginjilen si ilakoken rasul Dibata e me Petrus. Jelas, maka kepeken tanda-tanda sengget si ibahan rasul-rasul, e me salah sada cara Dibata guna petandaken diri Dibata man doni enda. Erbahan tanda sengget e merupaken salah sada cara Dibata erdahin i tengah-tengah doni enda. Kenca enggo iban Petrus tanda sengget alu kuasa Dibata, i je teridah maka perpulungen bage pe manusia si ringan i Lida ras i Saron enggo tek man Tuhan. E me alu ngendesken dirina man Tuhan. Enda me sidah peristiwa si terjadi i Lida ras i Saron. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kepeken kita secara pribadi, maka ngasup kita ndahiken dahin tri tugas gereja. Pertama lebe, enggo sitandai ise kin Dibata e secara pribadi i bas kegeluhenta. Secara pribadi enggo jelas dingen tangkas kal man banta ise kin situhuna Tuhan i bas dirinta. Bage pe secara pribadi enggo lit pengalamenta, enggo sigejapken keleng ate Tuhan nandangi kegeluhenta. Bali nge ras sekalak anak perana ras singuda-nguda. I ja pagi sekalak anak perana, adi enggo tandena singuda-nguda dingen igejapkenna kal uga keleng ate singuda-nguda e, maka anak perana ndai lanai mungkin itadingkenna singuda-nguda si enggo kin gejapkenna ras itandena. Bicara nterem pe singuda-nguda si deban, lanai mungkin nggit ia nadingkenca adi enggo jelas kal itandena ras enggo gejapkenna keleng atena. Bali ras pengakun i bas kitab Kuan-kuanen. Bicara nterem pe i je kalak mejile, kam kuakap si mejilena. Tentu bage me anak-anak Dibata si enggo nandai Dibata dingen gejapken keleng ate Dibata. Bali ras perpulungen i Lida ras i Saron. Ndai ikataken maka nina, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Tentu bage me kita gedang-gedang wari. Erkiteken enggo jelas dingen tangkas kal sitandai ise Dibata, bage pe enggo jelas dingen tangkas sigejap kerna keleng ate Dibata, e maka labo pernah nggit kita nadingken Dibata. Gia dolar naik turun, tapi cinta keleng ateta la pernah naik turun nandangi Dibata. Banci saja resesi terjadi i bas kegeluhenta. Tapi kinitekenta tetap paguh man Dibata. E maka, tandana kita enggo nandai ras ngejapken keleng ate Dibata, maka kita secara pribadi la banci la ndalanken tugas si ibereken Dibata man banta. Tugas si pemena e me, maka kita si enggo nandai ras ngejapken keleng ate Dibata. Tugas si pemena e me naksiken Dibata melalui kegeluhenta. Enggo ngasup kita naksiken Dibata melalui kegeluhenta. E me arah perbahanenta, arah pengerananta. Enggo ngasup kita ngatakenca man jelma si nterem, Dibata e, e me Dibata si Mada Kuasa. Enggo ngasup kita ngatakenca maka labo lit Dibata selain Dibata si njadiken langit ras doni. Enggo pang kita ngatakenca maka Dibata e, e me Dibata si mada kuasa. Dibata si nggeluh. Enggo pang kita naksikenca maka adi sirang ras Dibata la banci lang, la lit nari ertina kegeluhenta. E me tugas ras tanggung jabap nandangi kita si enggo nandai, bage pe si enggo nggejapken kerna keleng ate Dibata. Tentu labo cukup hanya naksiken kerna kemahakuasaan Dibata. Tugas si peduaken kita harus bersekutu. Sebab kalak si enggo nandai ras ngejapken keleng ate Dibata, maka kita anak-anakna ndai harus bersekutu. Berbagi pengalaman, saling menguatkan sada ras si debanna. E maka setiap wari Minggu kita tetap ku gereja. Setiap kegiatan gereja pulung kita kerina. Engkai kesaksian tanpa persekutuan pincang. Sebab i bas persadanta enda me kita saling mengingatkan. Kita saling mempegegehi sada ras si debanna. Bage pe tentu, adi enggo ngasup kita naksiken Dibata, bage pe enggo nteguh persadanta, gelah ernanam kal man banta bas persekutunta, bage pe ernanam man kalak si deban, la banci lang kita harus berdiakonia. Harus lit pelayanan si banci idah dingen igejapken. Terukur pelayanenta. Enda me harus sidalanken. E maka genduari enggo me sigejap keleng ate Dibata e. Enggo me sitandai ise Dibata si isembah kita. Enggo me sigejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Adi enggo, seh ja dage kita enggo nggit ersaksi kerna Dibata? Seh ja dage kita enggo nggit mpeteguhi persadanta ras Dibata? Seh ja dage kita enggo ncidahken keleng ate Dibata arah pelayanan-pelayanan kegeluhenta? Enda me secara pribadi, secara organisasi tentu gereja harus mampu naksiken kebesaren Tuhan i bas kegeluhenta. Gereja secara organisasi la banci lang nehken pelayanen nandangi kerina manusia si lit, baik i lingkungenta, bage pe di luar lingkungenta. Ngendesken diri man Tuhan la gampang. Engkai? Sabap adi enggo siendesken dirinta man Tuhan, maka la banci lang kita harus teriket man Tuhan e sendiri. Adi enggo siendesken dirinta man Tuhan, menghambakan diri man Tuhan, la banci lang kita harus teriket, kegeluhenta dikuasai oleh Tuhan. Adi enggo pang kita ngatakenca, "Kuendesken diringku man Tuhan," berarti kita enggo nggit ipake oleh Tuhan. Kita enggo rela ikuasai oleh Tuhan. Kita enggo nggit isuruh oleh Tuhan jadi saksi Tuhan si nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta doni enda. E maka dendu mbarenda, tupung Nora si nguda-nguda, aku anak perana denga. E maka, kenca enggo kutandai, e maka si peduaken, langa bo kugejapken kal keleng atena, tapi enggo kutandai ia. I bas enggo kutandai alu manjar-anjar, erlajar, lit dahin kusuruh dahikenna, perlu aku permainen-permainen sikapkenna, je enggo mulai turah. I bas turahna ndai muncul sada pengakuan. Maka ningku, aku labo ndekah ateku erteman, minter kal ateku erjabu. Ertina adi enggo pang aku ngatakenca bage, enggo 100% lanai banci berubah. Em adi enggo nggit kita ngendesken dirinta. Tentu bage me perdalanen pengalamenta kerinana. I bas pengalamenta erdibata, enggo sitandai Dibata, sigejapken keleng ate Dibata, enda merupaken semangat kinitekenta man Tuhan. Adi langa jelas sitandai ise Dibata, bage pe langa jelas kal penggejapenta kerna keleng ate Dibata. Tentu, tri tugas gereja pe langa bo jelas kal pendalankenca. Sanga meriah siakap, sidahiken. Lanai siakap meriah, lanai ka sidahiken. La konsisten. E maka kalak si enggo betul-betul mengakui kemahakuasaan Tuhan, ngejapken keleng ate Tuhan, tentu konsisten ia ndalanken kai si iperintahken Tuhan man bana. La songsong. Konsisten. La berubah. Bali ras bangsa Israel si tading i bas gurun pasir, kenca enggo ndarat i taneh Mesir nari, pengalamen kegeluhen bangsa Israel mulai ndarat i bas Mesir seh nandangi Deleng Sinai, pengalamen kegeluhenna ndai me menjadi landasan, menjadi dasar pengakunna kerna kemahakuasaan Tuhan. E maka, mari, enggo me enda sigejapken keleng ate Tuhan tah lang? Adi sanga melala kal rejekita maka ninta puji Tuhan, labo salah. Tapi pada saat kebutuhenta langa terpenuhi, apakah kita mampu ngatakenca puji Tuhan? Adi bagi ukur maka cirem kita, ise pe ngasup. Tapi bas la bagi ukurta kita ngasup cirem, tentu e lit nilai tambah. I bas perdalanen pemberitaan Berita Si Meriah, tentu labo gampang kal naksiken Tuhan man doni enda. Engkai? Sebab baik kita si nehken Berita Si Meriah, bage pe si ngaloken Berita Si Meriah, enda memiliki sada proses. Adi kusehken kata e man kalak si deban, tentu tertarik kal ia ngaloken kata Dibata, adi aku sendiri ngasup ndalanken kata si kusehken e. Em tantangen berat bas dirinta. Sebab kita enda memang jadi pancur. Tapi inget, jadi pancur pe kita, pancur e maka nggit kalak nginemsa launa adi pancur e bersih. Adi pancur buluh ntah pe pipa, ia launa masuk arah bas, tapi di darat pipa e kotoren, labo seh bas lau ndai kotoren darat. Misalna enda, endalah pipa. Bas ujungna nari ipalerken lau, tengah-tengah e lit kotoren, jah bersih. Tapi la ateta bage nginemsa. Padahal labo seh bas. Bagem beratna meritaken Berita Si Meriah. Kata si ipeseh kita, tentu kata e betul-betul mehuli. Tapi di kita si nehkenca la mehuli, e pe jadi hambaten guna naksiken Kata Dibata. E maka gerejanta uga nge enda bentuk kesaksinta. Uga nge bentuk persekutuanta. Uga nge bentuk pelayanenta. Enda me ras-ras kita ngukurkenca kerina. Tapi paling tidak, gerejanta harus keke. Bali ras nina Petrus man si Eneas ndai. O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah. Adi kin sekitar tahun 2000-an, persisna mungkin antara 2000 ku 2005, tema Moria, HDS Moria, nina, "Kekekenlah, Talita kum. Kekekenlah, bangkitlah." Enda me man banta genduari enda. Kita harus bangkit. Bangkit, bergerak, dan berjalan. Menyaksikan kebesaran Tuhan melalui persekutuan dan pelayanan kita. Baik lembaga Moria, Mamre, Permata, KKR, dan Saitun. Kita harus sama-sama melakukan sesuatu yang berkenan di mata Tuhan. Kita harus satu visi, sada misita, sada visita. Sada pengidahta kerna sura-sura Dibata, e me tetap ndahiken dahin i tengah-tengah gerejata. Engkai maka nggit kita ngendesken dirinta man Tuhan? Erkiteken Tuhan enggo nyelamatken kita. Tuhan enggo ngalemi dosa-dosanta. Tuhan enggo nikapken ingan man banta, kegeluhen si rasa lalap jadi sikerajangen kalak si tek man baNa. E maka lanai lit dalanna kita enda berdiam diri. Lanai lit dalanna kita enda berleha-leha. Terus memacu kiniteken. Kinitekenta secara pribadi. Terus kita memacu diri untuk tetap bersekutu dengan Tuhan. Renungkenlah kata Dibata e. Dage tek kami i bas situasi enda enggo mulai kita jenuh kerina. Pelayanan secara virtual menjenuhkan persekutuanta. PJJ menjenuhkan melalui online. Ibadah-ibadah menjenuhkan kita. Tapi kai harus silakoken? Tapi inget, perpulungen Madagaskar melala tantangen, la banci bersekutu. Ise bersekutu, isiksa. Tapi sada ayat saja ibereken man bana, e saja pe ogekenna malem atena. E maka bergantung ku kita genduari enda. Aminna pe membosanken, tapi kiniteken si megegeh erbahanca kita la bosan. Tapi tetap semangat, semangat erkiniteken. Apalagi i bas wari si pepagi tanggal 17, 17 Agustus, e me Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Tentu la banci lang semangat juang merebut kemerdekaan kita genduari mengisi perjuangan, mengisi kemerdekaan. Bage kam buah kinitekenta. Kemerdekaan si enggo ibereken Tuhan man banta melalui kematian Kristus di kayu salib, tentu harus siisi kegeluhenta enda. Terus membara buah kinitekenta. Pegaralah apindu. Semangat kinitekenta erbanca malem kal ateta. Endam kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo begiken dingen aloken kami kataNdu. Enggo kami ngerana man Tuhan, e me alu ngendesken diri kami man baNdu. Pake kami jadi alatNdu guna naksiken Kam melalui persekutuan ras pelayanan kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si undang-undang nari, si sokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita gelah sisehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Nina Dibata i bas Roma 12 ayat 1b, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata, mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta 354, baitna si pemena saja. si Mbelin, Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari, radu ras kita kerina ertoto, pertoton persembahen, bage pe sekaligus pertoton syafaat ertoto kita. Igejapken kami maka kegeluhen kami, bage pe si lit i bas kegeluhen kami, e me Kam kap empuna, o Dibata, Kam kap si merekenca man kami, arah kerina pendahin usaha kami. Igejapken kami nge e. E maka sada bagin iulihken kami man baNdu, sebagai bentuk pengataken bujur kami guna banci ipakeken gerejaNdu erberita kerna Kam, melalui kesaksin gerejaNdu, pelayanen, bage pe persekutuan gerejaNdu. Bapa, si tading pe bas kami kerina. Ipasu-pasuNdu, ajarindu ka kami ngkelolasa alu mehuli, gelah i bas kami makekenca la tercurna Kam, tapi ermulia Kam. Bage pe jenda ertoto kami, nandangi piga-piga kekelengenNdu kekelengen kami, si paksana sakit, tapi kurang sehat. E me kekelengenNdu, kekelengen kami, Bapa Gio Bangun. KekelengenNdu, kekelengen kami, Jepri Perangin-angin. KekelengenNdu, kekelengen kami, Karo Wulan Sebayang. Kekelengen kami, Nini Marcel Nduru. Kekelengen kami, Nora Pertua, Bapa Clara. Kekelengen kami, Depa Beru Ginting. Kekelengen kami, Depi Beru Sitepu. Bage pe kekelengen kami, Oki Purba. Ertoto kami man baNdu, gelah kerina anak-anakNdu si enggo ibaba kami arah pertoton kami man baNdu. O Dibata, keleng ateNdulah nemani ras masu-masu ia. Kam si ngurapi ia, Kam si pepalem pinakitna. Pegegehindu kinitekenna raduken kerina ras keluarga. Gelah tuhu-tuhu keluarga enda pe ngejapken keleng ateNdu. Bage pe ertoto kami, gelah kerina serayanNdu i tengah-tengah GBKP Runggun Tambun enda, kerina raduken ras keluargana, kerina pengurus lembaga kategorial, perpulungen jabu-jabu ras seksi raduken kerina perpulungenNdu, Tuhan. I bas erbage-bage kecibalna pegegehindu kinitekenna, pengarapenna, berekenndu kemalemen ate. Berekenndu kiniersadan man kami kerina. Berekenndu gegeh man kami guna mpermuliaken Kam. Pasu-pasu kami kerina. I bas erbage-bage pendahin usaha kami, berekenndu man kami rejeki, Bapa. Ajarindu kami, gelah ngasup kami mpermuliaken Kam i bas kami ncarikenca, bage pe i bas kami makekenca. Bage pe pemerintahen kami, Tuhan, pasu-pasundu. Kondisi kami genduari enda erbahanca maka tuhu-tuhu nterem kal kami kote, Tapi erkiteken kerembaken kami ras Tuhan, kami tetap nggeluh semangat erpengarapen man baNdu, sabap Kam kap Bapa kami, Kam kap Dibata kami. Bujur Bapa, pasu-pasu kerina kami, anak-anakNdu, si ngelai Kam, si ertugas i bas wari enda. Baik liturgos si nehken kataNdu, baik organis, song leader, bage pe si naruh ermomo, bage pe kerina anak-anak kami, bage pe kerina anak-anakNdu si ikut i bas rekamen enda. Pasu-pasu kerina Bapa, gelah malem kel atena terpuji Kam. Bujur Bapa, i babo kerina e alemi Kam dosa kami, sabap labo peraten kami jadi, tapi peratenNdulah jadi. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan? Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam ras ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana, ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenndu mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta 322, bait 1 ras bait 4. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat kami ersembah, rakat kami ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pemberken Berita Si Meriah, rinkenlah kiniulinna. Geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Mari radu ras kita kerina ertoto. Ertoto kita alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu erbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami si nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus, i bas ersada, ersaksi ras ngelai, gelah ngasup kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Guna nutup kebaktinta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, kataken kami ngolih ersemulih ngataken bujur man baNdu, o Bapa, i ja kebaktin kami i bas wari erpagi-pagi enda enggo banci kerina erdalan alu mehuli, enda gejapken kami arah lias ras keleng ateNdu i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi kemahenNdu, pertua kami, bage pe pendeta kami, si ngenahken kataNdu i bas wari si sendah, Bapa. Kam si masu-masu kemahenNdu enda duana, Bapa, berekenNdu usur kemalemen ate man bana, gelahna ia pe ngasup usur erpengendes ngataken bujur man Tuhan saja. Bage pe kegeluhen keluarga pertua kami, bage pe pendeta kami, endesken kami ku bas tan kekelengenNdu, Kam si njayam dingen si numpak-numpak duana kemahenNdu enda, Bapa. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, bage pe man kami kerina si muat bagin i bas kebaktin, i bas jam erpagi-pagi enda, Bapa. Kam si masu-masu kami kerinana, Bapa, berekenNdu kemalemen ate man kami kerina, gelahna kami pe ngasup usur ngataken bujur man Tuhan i bas pengarak-ngarak Tuhan saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ntisek nari sirang mulih pe kami i bas rumahNdu si badia enda nari, Bapa. Kam si masu-masu kami, pejumpakenNdu kami ras keluarga alu dem, alu dame sejahtera, Bapa. Gelah alu bage pe, Bapa, kemalemen ate rusur sikerajangen kami i bas pemasu-masun Tuhan. Endam toto sembah kami, Bapa, reh kami kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Kami kerina serayan Tuhan si ngelai i bas wari Minggu enda, bage pe song leader, organis, si ikut muat bagin ngelai Tuhan bas perpulungen, ngataken salam mejuah-juah man banta kerina, sehat kita kerina, jumpa rejeki kerina kita perpulungen GBKP Tambun, dan juga kepada anak-anak kami tim IT, dan juga kepada koordinator tim IT, kami mengucap syukur atas keterlibatan i bas berlangsungna rekamen enda. Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur, selamat wari Minggu.